tuntum a hianin chanchin thar engeni breaking news an tiang chi kha aro kanon pot sai thut mea kan subscriber te pun in lo hriat chak tak thil tur ania tuntum a hianin India sarkar sipai te chuanin mei ni sari tun hi mei ni sari ni lai ni jing lamdar khat vel por khanin Pakistan Occupied Kashmir anti Jammu and Kashmira Pakistan sarkarina Jammu and Kashmir a opmek a chuan India sipai ten be puyan vathaka India sarkar India Defence Ministry tana an soidan chuanin Pakistan Muzaffarabad te Bahawalpur ti te hei Punjab province engeni Pakistan ram chunga an Punjab province chunga a te khanin India sipai tena he Pakistan firfiak pol te tombuk le an engeni an munma nei te kha an va kapa an va bom chian in an soya heta hianin he India Defence Ministry na thutharan ro ne hi chuanin bom pok ring takha Pakistan Occupied Kashmir ate hianin mun rang hretania tin an va bina mun hi Muzaffarabad te Bahawalpur ti te khang vela po khan thom ring tak an hrianin an soya India sipai te hian Indian Army te hianin social media Twitter an tia chuanin ni thuan on posting dar khatlem ni somnga pakhat ania chuta chuanin justice is served jai hin an tia chu miom sia chu atlang pui thuin an soila thudik chu kan ron thlen tir ta chu India ram ro pui ber ro se justice is served jai hin ti khan saptungin an ron posa he hi India Army na social media man Twitter thin X an tia khanin an ron ngeni an ron tar langa chuta chuanin Press India Information Bureau ina thu chuan ron nei chuanin tuna India sipai tena Pakistan Occupied Kashmir Pakistan ramina Jammu and Kashmir a op ve mek a mun kwa India sipai te hianin firfiak te tom na mun le an mun ma te an vati chiat saka an va beita hei hi India ngeni sipai te malakna pahalgama August kan ti April de somni pahnia poi khoina thlengar a thlen nuwa India sipai tena Pakistan ram chung Pakistan Occupied Kashmir chunga poyan va khoina phuban valakna lian tak na saber chulo ni ta hemi wangin India le Pakistan in kara borok na sajok te aso sang don ti chu khunin ron hrilanga he thil thlenga hianin India chuanin operation Shindoor on both side na chan lian soi chu April ni somni pahnia pahalgama Jammu and Kashmir chunga poi khoina thil thlengkha heng muna tuna an vaka chiat an va bom chiat te khatiang angkha muna tangkhan India ram ti pui turin helai vela tang hen an ron buat saya an ron lut phein lian reta wangin India sarkar hian helai mun hi vati chiat hi an tum reng le an lo tum ngar an bitum an valen tan di in an soita chu Pakistan Inter Services Public Relation anti ISPR Director General chuanin he thil thlenga hianin India chuanin Bahawalpur te Kotli te Muzaffarabad te aron bom ni na soya mun thum lian taka van sang atangin indo thlone na ron bom ni na soya chuta chuanin India sipai tena India Air Force tena indo thlona tena hetianga Pakistan ram chunga bomon ron thakhi India chuanin engeni Pakistan borok chunga poyaron khoya wangin Pakistan hi chuanin hun atile mun tha angai to huna aron chang dona chan lawin he poi khoinei Pakistan chuan a chhuwa don lawa tuna hian India hi nuam tin an hlim mai theya amera chu he an hlim nei engti kam chuanin lungai nei aron thlak don ti in engeni volet na engeni Director General pakhat chuanin aron soya hei Pakistan sarkar IOA an thu chu ve anga ngai ania ti chuanin India le Pakistan borok tuna hina so sang me ka chan chu mei nisari nilai ni hian voin hianin India sarkar Ministry of Home Affairs thu pekin India ram mun ranga mock drill nei turania India sarkar hian hetia Pakistana ngeni Jammu and Kashmir Pakistan Occupied Kashmir chunga bom vathak ta hian Pakistan hi chuanin aron changlet ngei narin oma amara churon changlet ngam donem ti chu hunin ron hrilanga engpo chunin sela Pakistan ram chunga Indian bom vathak ta ni chu kan breaking news nei ania akim changlu tuk point kan han siam man lawa tian video toite breaking news kan ron siama engpo chuni sela India le Pakistan borok ero chu amon omlo chho ta viaw ni ti in kan hrethiam thei ome
he chan chin in long ai thak lai hi chuanin Pakistan te point thu tharan ron nei to mai the India sarkar pon akim changjok thu chuan ron nei mai the ya chu tiang akim changlo tuk chu ke ni hian in kan ron nei man lawa breaking news angkha kan ron siam thut mai ni chu tikhanin kan du tok mai don nia